Yo, what's up, YouTube? It's your boy No Saint, and I'm back with another banger, baby. This is another Q&A with the one and only Doubles, Mr. Kosapanda himself. So, Ganjarita. Yo, what's up, YouTube? It's your boy No Saint, and I'm back with another banger, baby. Okay, so I'm back with another interview with the one and only Doubles, Lawe. So, Batini Buddha. So, hot man. Otherwise, without any further ado, let's get into it. Hey, so can you tell us Ubani Doubles and Sukapi and what does he do like? Okay, puti man. Doubles yapudlegese. Gama lakhe likunyani nguyonela. Surname ngumanzingana ta. Okay, mina manje ndizelelwe eWorcester. Esibhedlele pha yabona cha ke ngokhulela kwami nakhulela eCape Town ta eNyanga East. All my primary school years. Then ke ngoku 2009 yo to 2011 benifunda apha eIndwe, Mossel Bay. Dabuyele eKapa for an extra 2 years. So it was a jiggle ta between Cape Town ne Bay. Sure. Yeah, ne Worcester otherwise. But yeah, siphola khona ngakho ta. Awe sure ta. So what made you want to start doing music like? Okay, ta ya nata dandibhitha man. Yabona lapho isizathu esibangela bandi bebhitha towards lamajita. Okay, yeah, andithethi kahle. Ta ditshintshwa zezasekapa man. Xa ngithi ezasekapa ngoluza yabo. La generation omangathi no crazy. Yasibona muzaka yeah. Engeke ngomna ndabe ndingengumuntu umamela umculo we hip hop gqithe because ngithanda I dance hall, ngithanda vibes to be specific. So yeah. So nje basimamela amajita amamnandi abaselekile mina ndinalani ba ezi zasirobha man because I feel like okanye I felt like they recycled lyrics yabo. They had ways or special ways to bama bashaya abantu mfethu yabo but at some point they were creative yabo but mina I think ngendlebe yami kangengeke kwenzeka kuba ngidive ngehlobo loba no man andithanda indlela benza ngayo. So mina I feel like I can do better than amajita. So mina ndaqalisa urap low way. Awe sure. Yeah. Otherwise that way now, what is your ultimate goals, Lawe? Your ultimate career goals? Ultimate career goal ta. I'm not putting this bona as a summer winner ta number 1. Sure. Ndifuna uba nendondo mfuni. Bena macwecwe ta kanye amacwecwe. Yes. So ta funa aim high. Aputhi as much as kukho mhlamba abanye abantu ababona liwe ezifu yihope okanye into nje. Yeah, ta nami ndinabo line bama business panela. Busy machines zami ecaleni ozaziyo that I can't just mention. Yabo. Umculo to me yeah ta into endiyenza ecaleni but at the same time it's a passion to me because I can drop everything for music. Now we are yazi tamsitsho. So ta mina ndizibona ndisama winner ta ndizibona ndikude man ndivele TV ta. I'm a visionary no sayanda Sure. So yeah, so we khona ngakho tamsitsho. So how do you like balance your time ngomculo and like work and other commitments? How do you balance yonke la way? Sure. So atamsitsho it's not as complicated yabo as mhlawumbe abantu bangacenga as it is okanye mhlawumbe bangabona as if ingathi kunjalo. Ta whenever mina xa umzekele xa ngibuye esipani banalo exesha ndiyayibhala ingoma yabo okanye banalo exesha I try ba okay man ndivele ndlale nje ebeat akunyanzele bandibhale cha yileni man nje ndimamela man ndifuna umamela ndifuna ubona okanye ndifuna uva if maybe I can try to come up with different ways and techniques. Yayamo singomeni nama ngithanda uba predictable andifuna undazi banzakhupha into enzalo. So yeah mina mfethu I always make time for music yabo. In fact I always have time cha madinga ayizudisile bubulazy ta I feel like I'm too relaxed now. I'm not as consistent as before I know but damn I always make time to write songs angizoyizulisela nalonto okanye to listen to beats. Sure. Okay, so like currently who would you want to collab with like music wise since wenza umculo who would you want to collab with? Since locally okanye nationally internationally specifically ngathi internationally ta and locally who would you want to work with? Okay, locally ta eputhi asakho umuntu ndinqunela usipana
naye njengo-Arsenal Sijaji. I think it's been close to 7 or 6 years now yayalo. Ndiyafuna ngaske ndimbambe nomvalele roomini somewhere sitixelane pha bekho nawe usiproduce. I feel like she owes me a song or something because you are that I feel like ndingambona ndimcenga. I don't know, maybe try to convince her by masenzo mntu. Locally she's there. At the moment she's the person, yeah. And internationally? Nyanzelekile be rap. Doesn't have to be a rapper. Artist, enjoy musician man age. Okay. Vibes Cartel ta. Vibes Cartel. Yeah, so you know how I feel. You know how I feel go Vibes Cartel. You know how I feel in dancehall. So yeah. Vibes Cartel would be the first international act ngomini yami ta. Yes, sayibona kanjani lo wetrick yakho Vibes Cartel. Kanjani lo collab? I think that it would be dope, man. Obviously kufuneke nami ndizama international kalungu ke lyricism because he's from Jamaica, so yeah, kufuneka ndizama accommodate bonke abantu ndingarappi ngesixhosa kulongoma le. But yena nika man, he's the number 1 artist. Sure, tama shift kancinci emculweni, ngoshift kancinci. Siye kuwe personal. Yaqala ke. No, like lavender question. The question is like, what is the most trouble you've got into? Like, the most trouble that you've got into? Trouble. Yeah. Wakangena kuwe. Umbeyanise njeni. Msitha mfeze ninzi into ziphambene ndasenza. Yo sininzi ta man pick up one mfethu. So, like recent lukanya kudala tani. Noba yalini like koma wena that time you felt like damn senjeni. Senze amasimba ne. Amasimba. Yo. Ndikhumbula yo amsitha. Kuze anyway nanami. Aweta. Fethu ndikhumbula ya kukho omnye umjita wami. Ndanifunda naye apha eIndwe uKhizo. Takhizo. Ndanifunda naye eIndwe. Ndikumulta Takhizo it was gonna be a holiday so ku Friday lo mina. Bakuvala izikolo. So into enzekayo kusekho ezinye ithwala ndilibe bazibizwa yintoni but yayingumnqwazi owayenentambo yabo emacaleni. Okwazi uvela ubophe ibe sisport nje sesimali. So andibamse lathwala yakhe yabo besithi uyabuya nenduku. Fine akho wethu ababedlala idisk. Pha eSkile. So kuphuma iSkile yabo ndimlinda phinde mlinde eklasini yethu nalapho. So nembono meka kafiki man esiphuma iSkile ngqombe yani goduka naye lethwala kanti ngela hlobo lathwala ndayithatha mfethu. Sure. Yabo ayenza ithwala yami because nalana mos ba suka andimboni mos nomthitha. Ndiyayazi mos mina deep down ba kusezikolo zaphinde sivule njamnika lo mthitha le kuyi and amazi umthitha uhlala phi. Ayami fine akho wethu. Yemfethu I remember sisadlala eholweni amaholo engekabi khomahle kanje. It's 2011 2012 ne taxoka 2010 2009 if not 2010 yes yeah ta 2009 or 10 yeah kudala nisiza plus eputi sibadala mxasi ne baby faces but asola so ndisathi tamsithe so yeah ta kwenzeka ba sidlala ibhola apha eholweni hey bone ngale kaka man sesithi igqise ibaleka hey wena lesapha umnqwazi wami ekuthetha nobala apha ngidima umnqwazi akho wethu ekawubheke man nebheke iphinde le voice yiva ke ngoku isa ingqamile kube ngona kufika itiming apha kum ingqondweni ba yemanga kawujika ubheke hey le kaka msithu asoba mfethu engazumne uthwala yakhe umjita yabo cha ihloba afike ngalo vele ugqise ibalekile he lajika ndabaleka hey mfethu sajikeleza phako la holo mfethu sajikelezisana yayi lokuyisa antisa notiswa ngunozala wami abike ngunozala wami insala ngumnozala wami usazi nawo mfethu once nje abe novudu nje ngikwaza kayi1 ndivele same time because wayengixangatha hey ta ibe lo way engikwaze kayi1 uzacaba unotice ibandele leqobu ndiye ndibaleka ufike create story phambili hey nomnana mfuna ngaba hey
funa undibetha no ele kaka ndiyaxoka ke ndithi umnqunda ngumnqozi wabantu lufumana ifika ithethe igavu mama exoko mani ubani unqozi wami lona sanganika esikolweni isikole siphuma yonke loo nto ekudala isitori ekudala basitoli mfethu mama amdleni ndandimoyika ngayo amnqwazi ndamkhulula msijo mfethu ndambeka kakuhle ecankwala kaka azandilinde noba igqiba uthetha azandilinde noba igqiba uthini ndabaleka ndaphuma ndibaleka phaa kumeyadina even ndisayo ndabaleka wandibuza uba ndibalekela phi ndiyahla ndiyilangeni esekuleni ndandifuna nje uba ndibe kude ithi athi unozala esifumana sonke istori ndibe ndisazi uba at least ndikude because ihlobo wayixanxatha ngalo tamsitho sendile rhomane grene ne-order namhlanje zisandla zika-Olive so yilo wephi zininzi otherwise let's get into deep ngoku nje kancinci man sike sazi balls like do you have a girlfriend currently ngoku nebhuti mandivele ndiyibeke kanje man there's something I'm supposed to be doing yabo enhle ngoku andikayenzi hoping that kuzo-understandwa uba kutheni ndingekayenzi okanye kutheni ndizoyenza ngoku ndicela sishiye apha awukwazi ta because I feel like ndikuphendulile mfethu umuntu onendlebe uzandiva ongenazo akazundibile tabu androbhanga mfethu androbhanga so your question is like how are you planning to support yourself like financially like for a long haul like njani qala like wena as yourself how are you planning to like support yourself financially for like a long haul okay number 1 tamsithi into enzekayo you know musi ndiyasibana pha kula fast food outlet funeka kaloku ndingabaniki laa ntontoni because at the end of the day asuka banofumana i-free exposure baphambili khona baba-famous akoweta so njengoba ndisibana kulaa plek obviously ndiyazama it's not okanye ayo ideal place yabo okanye ayo ideal workplace for him na okanye ndizibona ba ekuse ndingasettlisha kuyo the moment but tamsitsho mna bendine-plans mantayo ba ekuse mandithi ndiphume apha eMossel Bay ne but xa ndiphuma apha eMossel Bay andifuni ndiphume ngoba mandivele ndiyokwenza umculo qha ndifuna uphuma apha ndiyazi uba kuloo ndawo ndiya kuyo ndizawufika ndizulise ngesikolo I feel like ndifuna okanye I feel like if I can get a chance uba mandifumane isikolo I know why ndisithi isikolo andifuni ndisibhale I know why ndisithi isikolo because I feel like isikolo ndizawuba exposed to abanye abantu phansi uba exposed to more opportunities at the same time ndingumntu ohlele nje uthanda incwadi ke mna ndiyathanda ufunda msithi so into yoba ndiwele esigila I know uba yingxaki tayam yabo so mna ndibe ndibale ngoba mfethu ndibe ngumuntu ozahamba e-university ndenze into edibene ne-language phakathi whether it's education okanye into ezawufuna i-translation yonke laa but into enolwimi because ndiyathanda uthetha hayi ndiyathanda uthetha uyeke nje leni bangekho online into ya-online nanto face to face it will never be the same otherwise ndine-dreams zoba ekuse if I'm not a teacher yabo ndibe ngumuntu oyi-translator yabo oguqula ulwimi for abanye abantu so ngolo hlobo I feel like ingalula nendlela yoba mandenze imali for umculweni for myself yabo and for my family yabo and for everyone that is affected by le nto yami okanye yiloo nto yomculo ndizabe ndiyenza ngelo xesha otherwise umculo I want to be there for the long run tamsitsho I feel like as much as there's a possibility uba ndingaphumeleli ndingasucceed but uyayazi tamsitsho I always say into yoba mna noba ngafa namhlanje ndidaye happy man because ndizawubhoda ndisenza okanye ndenze into endiyithandayo ndenza kangangoko even ndisayo I tried my best okanye I'm trying my best apha emculweni I know I'm good but I know at the same time my good is never enough for the fact that selapha I feel like we have to move. Hence ndithetha nezinto zomuva ngimzesigila nam because I feel like bekukudala ngoku msitsho but swaba nobuso ngamjamba nemdala kokwesandizami noba ekuse ngathi zindanga
Exactly. Ball. Otherwise, is it Aries or STC? Who do you feel the most? Aries or STC? Which one is the best? Don't listen to them, go. You lying. You lying. Serious. Okay, good. Just in a whole. Who do you pick? Like, Wamamela Ichambile before, like. Yeah, I used to listen to them Who's the before. best between them? Now, okanye. Manditi now, even before. Who was the hardest? Abamamela ngoku, but I who feel was like the hardest? tell you explain man. La scenario la machita nje no by 2 minutes. So Okwaqala NSTC is like the Messi. oh. He's like the poster boy. He doesn't have to work hard. Okanye, he's not working as if he has to prove himself all the time. You pick up lento ndiyithethayo. Ingoma zika NSTC inqabile ingoma yakhe into ba ingabikho catch okanye ingabiyo jiggle, ingabiyo ngoma ijayivisayo. Ingabiyo ngoma memorable if I can say. Even umntana omncinci akujayivisa. Reese is more of Cristiano Ronaldo, to simplify the way. Reese is the hard worker. Reese is as much as he's low key online, but Reese, I always felt like Reese is the one who always felt the need to prove himself more, because he always writes some deep shit that requires one angene deep with thinking, and he's always been lamchita who's always felt like say I have to carve my own lane in order for these guys to notice me. That's standing out. Nothing is wrong there, but I feel like that's him trying to emphasize in Doba say Hanfani Nahani. Yeah, he's working hard. He beast song as but for me, scenario much that's why I think I was to Puma about who's the best. Yabo. And sabamame tamsithi basandenzeli like before that, so andifuna ugqoka taskis man angikwazi uthi ngubani okanye ubani skista yabo. So can you please name me like top 5 yakhe like because amajita that you feel like they're working now? Top 5 apha Mossel Bay. At the moment tamsithi ukuqala yazi ke angikho online. Go online all the time, Dan, but online but fine, Lord, I get back and the bone and the ass consequent. But ke into ezawuba wrong. Ilenba umzekelo ukuyahamba man kwenzele something, there's a magazine mosekhoya because yazi. Uke artist esivela pha. But le top 5 yami azikho. Real. So ufuna ke abanye abantu bazawuthi kum taphuzi no nama ndiyikho kula ncwadi umzekelo yayiva nenzama iveze. So ndizama ukuthi even if ngamenshina anyone izawuhlala ithethisa okanye ibihleli izawuthethisa. Bayoku we talking about your list. Come nokuphikisa list yakho. Kaloku ndizama ukujustify qha. Asiwari. Okay, the hard workers mos. Yeah. That you felt like they've been working since last year nakulo nyaka. Kurepaza lapha. Sweet Low ta. Number 1. Sweet Low, working ta. Fresh Gang ta. They working ta. 2. Ta. And this bonus ni artist. Ebogelana benithe. And it's wrong la way. Don't be wrong. Okanye ungangxameli askis man impazamo. Ngifuna ukuthi don't rush. Ta. Oqala I'm not friends with everyone. So obviously anzukwazi wonke umuntu ba okanye anzuyazi ba okay bonke ubani bayacula okanye sonke athi yasebhini. But mna kwaye kweyam timeline notice la machita wabizayo. Even today. That's real. I feel like ngabantu ababonakala mna umuntu ungekho online every day. Sijwe yabo. So shout out. So ezinye artist I hope they're not offended. So puti. So yeah, ta Fresh Gang man Sweet Low at the moment. Ngubani artist man ngaxoki. Abili rappers. That's the thing.
because omnye umuntu angafaka nami mhlawumbi kulo list xa ibiza i-rappers zasebay in general ke ubiza abanye abekho abayabo anifika nakula 5 ubuyifuna because abakho active ta naman ko active but ke ikaka le funa ndiyeke like you don't have to be active though whenever you drop. that's the thing because ke xa udrop maybe akacaca xa uyihack but ke tamsitsho hata sita zesibizayo man amanye amajita mawayenzi man sifuna ufi artist ezininzi yadika into ba oko silindele tabulls insama tabulls uyarepa oko uyentsimpu tahama unuvana abantu abatsha kuphani gents kuphani bemnandi kaloku masotha singavimbani sound yabu recorder ebedini hayibo hlana umculo bebedroom artist ndoda soze sokuxabise thina uzubhukishwa ta awuzubhukishwa ta awuzufumana ne-reactions because kaloku i-bedroom artist ndoda be out there mfethu yabo maybe notabulls uzawurecognize ke akho ndingako tabulls akho ndingako ngapi because kwamna omunye umuntu angathi akho ndingako ngawo tabulls man bayidala ukhupha nawo ndiya-understand but effect xa ungaspana uspana xa ungabonakala ubonakala akuxatyenanga wait and you question it like what advice would you give like an upcoming artist from a cast because no one is cool what advice would you give them okay ta okokuqala majita okay zawumenshina alapha ebheni aqala ne kwamajita ebeke okanye mani ngathi ebeke aza kum sometimes ndidibana namajita andixelele uba tabulls ta man khe mfuna ucula bhuda ndenze njani kodwa phi uyayazi ndiwathumela kuwe oko mos fine akuyi but one thing I notice ngamajita amaninzi ngamajita athile azikum the first thing I notice ndiye ndimve uba okay ebezama undifika uta ebezama undibhayitha thetha ngami ngoku mangathi ebezama undibhayitha ebezama ubhala sosi mna which is there's nothing wrong kulo way yabo akho nto wrong msitsho kuba inspired mfethu ngumuntu othile but sufuna ufana naye just because ufuna aba bantu bamthandayo bakuthande nawe because into zawuyenza ngokwaba bantu uzawuvela ubakhumbuze ubulls qha even today so ndizama ukuthi mabahlale be-original to themselves ungazama ufeka that's number 1 ungazama uba mawutshintshe okanye mandithi ehlobo wathanda ngalo urapper xa uqala urapper betha ngayo sufuna ulijika just because ngoku uve umculo kabani okanye uve ubani theka kanje then you be like no man nami ndingasawunda cool just because ku-trending nokabani even today tamsitsho stick to your lane ba uthanda ubani okanye u-inspirishwa into enamaskandi phakathi ngasi-hip-hop yakubeni umaskandi ambhaqanga umzekelo msitsha even submitted okanye wena ucula sososijava hip-hop yakho mfethu inala sound ye-Black Diamond yabo do la way don't hold back because at the end of the day there's always something there's always someone that has to stand out and we never know even today izawuvela phi okanye izawuba ngubani that's why nami ndingekafuni ugive up namhlanje because andahla mhithe ngangiphume ngomso so amajita it takes one song they must just stick true to themselves akho nto ingapha consistency ukhuphe oko mfethu xa uqala ndinga-advisa ukhuphe oko since you're on that la way what can you wait for like what can you wait from wena something new or akho way espana kuyo actually now that you mention in music into yenzeka tamsitsho obviously there's a song ephumileyo mfethu igama layo isukhetha yabo banger it's tasiphamanisa imani ilakha la ngomncombe yabo ibhala njani kakenje that's new song with Tabulls but it's fine sukhetha ngesixhosa it's out on all digital streaming platforms DSPs ke Audito your YouTubes your Apple Music your iTunes your Spotify zonke eza site yabo sukhetha igama lengoma yabo uzayifumana even kuShazam yabo otherwise nase-radioweni yafumaneka guys e-radioweni yes andiphazami e-radioweni if ungafowuna meantime if ungafowuna uthi ufuna ingoma kaBulls isukhetha
I don't think they would give you any problems yabo if ke bakunika ingxaki bayanishaya bawufuna abantu banyobe kuze banidlale but akho ngxaki iyafumaneka everywhere la ngoma okay siselapho khona enye single ezawuphuma before the EP. Oh, there's an EP coming soon. Yeah, I think yeah, because when la share ne ofufu media page bike share admin yakhona. Oh yeah. Yeah, so khona EP ezayo mfethu. EP yami noLwandile. Mchitama. So yeah, khona EP yami ezayo mfethu nomchitama. Kratos namandla EP on the way mfethu. Definitely before the end of the year. Yeah, and some maybe ngizawuthi ndiyeke noma quiet kakhulu mfethu. I'm quiet ngokumanta hey. Go after 6 months. Yeah, boy. Ndiyeke man la attitude andiyazi ndiyithatha pita ngo I'm too relaxed ngo. Ndifuna ucela uxolo man yabo. Nje for lo part man ndizawuye ku relax ndizawuba consistent. Ndizawuzama not drop as freestyle this doing this. There's challenges. Yeah, man, these challenges. Yeah, wanna do niggas something. they have to drop music. Biggest challenges. Bro. Yeah, I need what I go. Nah, drop music. Let's drop music. That's man because the song kulicha man fukanga na club 5. I call right la way. The corners in a teacher abo party in this libel. I'm not trying to say njengathi ndinazi does cha kuba sincokola ngoku kukhawuleze kwavela lamajita waye lamadoda because ngabo abafana oko yayiva ngabe ndibabona oko nina ndinibona that's why ningaveli eqondweni anibonakali kwamna ndibonakala mhlawumbe lithi zenu aniveli so sanoyithatha too hard le way ndithetha because obviously nikhona niyasibala cha siniboni kaloku so ngase nibonakale does please man get yakhala ngotapulus efirst game nobani sweet low oko business in artist no saying oko abo libala producer yami la rapper kum producer yami ya producer yami I don't rap guys so ilo we man tamsitho man apana man ta njani eta like wena kwi-OGs lapha eKasi eziphi OGs do you feel like they had an impact eKasi like a huge impact eKasi and yeah which OGs can name nje a couple of them which ones do you feel like they had an impact eKasi and yeah badlala indima enkulu lapha eKasi jeez ta mna ndi eyona bhura okanye yona bhura ndikhule icula apha esibangweni nguTasmall Star. Oh yeah. Yabo ezinye ibhura ndizoyibamba ngosendimdala yabo ba ngiyazi yacula okanye ngizazicula yabo ngonami sendicula ndidibana nazo lezinye idazi otherwise koko mnta andifuni koko ndandisazi uTasmall yabo shout out to Smalls because nguye now utaqhi ndongxaki yakho utaqhi uthesi mlibani because akasaquli I was about to say that because akasaquli njani bisota so I was about to say my question semlibala ngotaqhi into yenza andiyazi kwenzeka ntoni akasaquli la way no my question was which OGs had an impact to that's the thing yeah but when are you taking it like rappers not rappers an impact to us but this is an OG because bear in mind kaloku iOG for nini ezoba involved kwinto yerap iqala ngoba mayicula that's why izobona sezophela kuthiwa iOG so that the OG khaka ngosiza ndiyabona singaziba ngani nimlibazi because njumene naye kakhulu so ndithatha ibona animthathe ziya OG yaka OG so that's Smalls taqhi yeah ta because nyana taqhi ya nawo bhuti man bano mye lebabanye kaloku Paula ta kubani abanye like is it only our way to ta jonga sikhona ta OG gas ndifuna uthetha msisa skisi mfethu yeah the reason I'm not mentioning ezinye itas is because okoqala uTasmall man specific uTasmall come on ngabile rap engamazi uTasmall ekudala irap isegamini isikhule uTasmall man eShova sihlala sishova yeah ta yeah even today real same thing kutaqhita
up until now umzekelo ndiyazekelisa ta up until now la madoda siyabona omabini ba they've taken a step back ta bayarekhodisa more, they giving out advices ta yabo, they even holding out shows ta yabo ta, they connected nabantu abaconnected nabantu apha esibangweni even today ndizama ukuthi indima yabo bayidlalile and ibonakalile kum, andiyazi ke abanye abantu baphela bebona njani ta, but utaci no small hayi zezona OGs I can say mna ndiyazirecognize ta, okanye sidlale indima ebonakaleleyo for not mna ndedwa but for namanye amajita amaninzi aphepi sisibola ta. Shout out. This is the longest interview that I've ever made with channel yam. It was gay. But yeah, I feel like before we wrap it up, yeah, but I don't want to make it long. Why you offend AP. because I feel like that take a cool money. No, I feel like that in Sweden, that's why yeah, because I never play an interview, but listen again. Yeah. So I feel like this is the longest one and it's dope. Yeah, maybe So if you guys want to part 2 please comment down below but part 2 not polls up in them busy. Otherwise, any other last words before we wrap up? Ithi man akhona ingakho ngebhuda man yabo khali ufuna ukuthi let's continue streaming man usukhetha guys. Shout out. Yabo bentshilo umuntu ukuthi digital streaming platforms man akho ndawo ungamzumfumana kuyo. Let's share man guys la post yebhuda pa ku Facebook Bulls Bootlegese igama lami, Instagram Bulls_Bootlegese, WhatsApp ayizoniva inamba yami naxoka kaloku akhona ingakho ngami ndiyayazi but no Very so yeah tamsitsho man yilo weta yeah man guys let's push man lamajita angabonakaliyo man lamajita adingawaboniyo mna yeah man ngathi singawaboni ndingawaboni andiniboni tazi kanizama ubonakala madoda yabo consistency James. Yeah, because for imagine kunini ndicula kunini kusicula nomjitami because umjitami ukho yabona ndimlibele because he's one artist that has been consistent umsitsho but ndimliba same thing ngizotaci ndiyabalibala ndazi for ndo yabo siyana i-fresh gang ku-sweet love aba bantu they are pushing. I'm not saying they are the only artist but mna kweyami time thetha ngami ngabona abantu ngabonayo guys kwi-artists lapha eMozambique sisicelo mantazi kwamanye amajita sibanayo masisipusheni yabo at the end of the day akho mntu uzawuvela ve. I'm not saying let's collaborate akunyanzelekanga but masipusheni because ngoku I feel like akwi-competition eninzi nalo mculo uzoba mnandi uzoba mninzi. I feel like xa i-competition ininzi umculo uba mninzi enge ngoku sonke siyabaselana at the same time siyapushana the same time kubakho nje eza tensions zoba yajonga man asifuna ukogqithwa ngobani, not necessarily a beef to be specific but ubone kubakho la energy oba man sinokogqithwa ngobani nje la competitiveness siyayidinga la. I like that. That's why maybe rappers is relaxile, that's why singabonakali because there's no competitiveness apha eMozambique. Real. So ngase sibe competitive man kwenzela ba neighboring towns zizorecognize zisibone maybe singanayo i-breakout style eMozambique asiyalo sirelaxile man. Shout out the poster. Shout out thank you for coming through la way. Otherwise this is the end of the video. If you like it, please like, share, comment and subscribe. Popi suka wena guys, subscribe to my channel and la way follow la way track yakhe is new song, stream it out la way yonke la way. Danko.